Buat ayam pilek bau. Kalau untuk ayam pilek, ayam yang ngorok silakan pakai top one. Ini bisa banget untuk mengatasi ya, satu obat manfaatnya berjuta-juta. Berjuta-juta nih bos. Etalasenya buat top one ada di etalase nomor sebentar. Etalase nomor 19 ya. Yang ngorok, yang flu, yang sampai udah bau ya, pakainya ini. Etalasenya di etalase nomor 19. Cara pakainya setengah pipet setiap hari sekali, 3 hari berturut-turut ya, selama 3 hari.